Hello donmarlitum, kadokave aphan sitame aphrangsi kardom nangpajirlo donmarlitum. Lalo donmarlitum, pini neli labangso video kasemar ke nanglitum sitame kadokave sitame a-title mate a-thumbnail kelang nami chini thaipo. Karlitang Hukuri Tissopi aphan kepathi amonit aphan hedi non abangke donmarlitum pangthek pon long-etlo lapen amonit achehera sitame Facebook along sitame non theklong-etlo, anuttin sitame post prelo. Lasi laso amonit aphan non tongsekot pen nepvek nangpo lapen nep serak rak si laso amonit aphan ahok akangsai longvek nangpo lapen kangsai nangji abang koson ma tangte donmarlitum, la-an apran abangke la koson ma Karlitang hedi la ini kithi nang asonthot si la-an sitame pathi nangpo. Jongsi pathithe pusitame la-an hedi hala aber hedi pinso atum yangling apot abang rotpet nangpo, la-an ke rotpet nangpo. Akai isi arjon ke hedi inut aphan apran armut del mati di, la akai isi ke la-an kepareng long pamekaji pu aphan ke ketia batta la-anso amonit aphan ke vi nangnelo, direct si la-an akai isi arjon, akai arjon hedi mane kepadono dak aphansi klem nangpo donmarlitum. Lasi laso amonit aphan non ke nep longle lang pusitame achehera abang pangthek long-etlo. Laso amonit hedi, laso amonit amen ke Songja Rongpi pulo, apo amen ke Hikim Rongpi pu, Hikim Rongpi pu, anparta arong pulo tangte Chokihola pusi dak Facebook along aborlang ni kepost sitame neli non hetsi theklong lang, neli non het theklongsi nanglitum aphan rat aphan sitame nangpaklang ponpo, neli dak screen along bipon kokpo. Apo amen ke Hikim Rongpi pu lapen amonit amen ke Songja Rongpi pulo lapen arong pu tangte Chokihola pusi ladak aborlang le sitame tokponlo. Lasi kadokave sitame laso amonit aphan Chokihola si arong pu mati di, lasi kadokave sitame Chokihola asor an sitame laso amonit aphan nepmoi nepra kok tanoi donmarlitum kadokave sitame hedi. Lapen laso amonit hem dode pusitame ri tarlip nangpo donmarlitum, ri tarlip pen longlo pu tangte laso amonit aphan hedi ingsai peme nangpo, ingsai peme kan nangpo. Si laso amonit aphan non serak rak pen nep nangpo lapen hala ajirpo aphan sitame pachenepvek nangpo lapen non tongsekot pen kadokave sitame cherapdun nangpo donmarlitum. Lasi dak abangke kangsai abangke ahok kangsai longvek nangpo lapen koson ma hala aphan kepathi aphan aduk kepado asonthot si la-an ta aduk pado nangpo lapen tan ongte la-an tame akereng bi nangne, pathilot nangpo nehin pen abangke donmarlitum, nehin pen kepudun pu abangke athe pi apotlo. Karbi amonit kali la, Karbi hiyan kachinghon ekthe amonit lo, lake aphu along hedi thangta avelo, lake aphu along hi si dolo, chikung atum ason hedi aphu along hi si dolo donmarlitum laso amonit ke. Ini Hukuri Tissopi aphan apran karmut kadiya un-e asonthot si la-an sitame diya nangnelo donmarlitum kadokave rat det sitame hedi. Lasi nanglitum sitame nangning chibin laso amonit aphan non mat kenep longle lang sitame, non mat kenep longle lang sitame achehera abangke theklong-etlo, Facebook along kadokave sitame post prelo lapen laso amonit aphan nep serak nangpo lapen an hedi athe Karbi hiyan kachinso thekthe abanglo, athe Karbi hiyan chidiya un-e abanglo, la Karbi kalilo lake, a-ok along hedi, a-ok avi Karbi amonit kalilo lake, Karbi puson de kanghon chijinso doi pine non ke Karbi kalilo laso amonit ke. Lasi kadokave sitame ning chibi nangpo laso amonit aphan jongsi kelonglo pote rat kangsai abangke klemvek nangpo, la-an police arideng abang hodai paphrang predan nangpo. Lalo donmarlitum nehin pen kepudunji pu abangke, lasi laso amonit aphan ke akai isi kepado mesenji aphan ke ketia batta klem nangnelo, akai ko-anlo ini Hukuri Tissopi sitame ko-an ne alang kethi nang aduk kedo diya ko-an ne kachohang sitame laso amonit map un-e, lasi lasonthot si la-an tame map nangnelo donmarlitum, non abangke nehin pen kepudun pu abangke lalo. Lasi laso amonit aphan non Facebook along sitame achehera klangpon laplo mati di, lasi ari sangho aphan sitame laphan le nep longlo pote ari sangho aphan tame nep longpo. Lasi donmarlitum kadokave sitame inghong dunpong lonang, kenep serak rak nangpo, la-an abang ahok kangsai longvek nangpo. Lalo donmarlitum.